Dragi moji slušatelji, evo htjela bih sa vama podijeliti jednu priču koja je ispričana u Bibliji, u Novom Zavjetu i koju je u stvari ispričao Isus Krist dok je još živio na zemlji. Evo, ta riječ je još do dan danas ostala nama zapisana u Bibliji i mi je možemo čitati i biti sretni što možemo čitati tu riječ, jer je njegova riječ Božja riječ i ona je vječna. Pa ajmo zajedno pročitati tu riječ i vidjeti da li nam može pomoći u životu. Ja vjerujem da Biblija, Božja riječ, Novi Zavjet može promijeniti svačiji život. Ja vjerujem da je Božja riječ vodilja i smjernica i put koji pokazuje čovjeku kojim smjerom da ide. Znači, Božja riječ je put. Ajmo vidjeti šta piše o izgubljenom sinu. Isus je rekao ovako. Reče dalje. Neki čovjek je imao 2 sina. Mlađi od njih reče ocu: Oče, daj mi dio baštine koji mi pripada. Otac im podijeli imanje. Poslije nekoliko dana mlađi sin skupi sve svoje, te krene u daleku zemlju i ondje razu svoje imanje, provodeći život razvratno. Kad potroši sve, nasta ljuta glad u onoj zemlji, te on počeo skudjevati. Tada ode u najam nekom čovjeku u onoj zemlji, a taj ga posla na polje da čuva svinje. Uzalud je čeznuo da bar jednom napuni trbuh ljuskama od mahuna, što su ih jele svinje, ali mu ih nitko nije davao. Tada dođe k sebi i reče: Koliko najamnika u mog oca obiluje kruhom, a ja ovdje umirem od gladi. Ustat ću, poći ću ocu svome pa mu reći: Oče, sagriješih Bogu i tebi. Nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. Primi me kao jednog od svojih najamnika. Diže se i krenu svom ocu. Dok je još bio daleko, opazi ga njegov otac i sažali mu se, te poleti. Pade mu oko vrata i izljubi ga. A sin mu reče: Oče, sagriješih Bogu i tebi. Nisam više dostojan da se zovem tvojim sinom. Tada otac reče svojim slugama: Brzo, donesite haninu, onu najbolju, i obucite ga. Stavite mu na ruku prsten, a na noge sandale. Dovedite ugojeno tele, te ga zakoljite da jedemo i da se veselimo. Jer mi ovaj sin bijaše mrtav i oživje, bijaše izgubljen i nađe se. I počnu se veseliti. Evo ga, to je jedan dio te priče koju sam vam htjela pročitati. I u stvari tu priču bi mogli usporediti sa našim odnosom sa našim Ocem nebeskim. U stvari, tko je Bog? Bog je naš Otac nebeski. I on nam je dao svoje imanje. On nam daje sve što trebamo. I šta smo mi učinili sa tim svojim imanjem? Da li smo mi potrošili to svoje imanje? Da li smo se mi odvojili od Oca nebeskog? Da li smo mi sa njim? Da li smo mi pomireni sa njim? Da li smo mi u miru sa njim? Jer biti sa njim znači imati sve što nam je potrebno, sve što nam Bog je taj koji nam daje svoje bogatstvo. Bog je taj koji nam želi dati i mir, i radost, i slobodu, i ljubav, i snagu, i dobrotu, i sve što nam treba u životu. Da li mi to raspoznajemo? Da li mi to znamo? Da li mi to tražimo od Boga? Znači, Bog je naš Otac. Bog je naš dobar Otac. On se brine za nas. Znači, šta očevi rade? Oni se brinu. Oni paze na svoju djecu. Oni kupuju sve za njih šta im treba. Tako je naš nebeski Otac s nama. On se brine za nas. I tu piše, znači, bio je taj stari sin koji je ostao sa njim. A mlađi sin je, kaže tu, znači piše u Bibliji, u riječi, da je on svoje imanje uzeo i krenuo u daleku zemlju i tamo je potrošio svoje imanje. I onda šta piše, da je osiromašio, da nije znao šta bi i da se onda kasnije vratio. Ali ja bih htjela reći, da li smo se mi udaljili? Ako jesmo, Bog želi da se opet vratimo k njemu. Bog želi i Bog nas očekuje. Bog jednostavno čezne za nama. Bog želi da smo blizu njega. Bog želi da smo s njim. On nam želi sve dati. Ali on je najzadovoljniji, najsretniji kad smo s njim. Kad smo blizu njega. Jer onda je on siguran da smo mi na pravom putu. Onda on može uživati u nama.
I onda znam da smo mi sretni, mi imamo sve što nam treba onda. Ja zato vas, dragi slušatelji, isto želim zapitati, da li vi znate tko je Bog? Da li vi znate da je Bog vaš nebeski otac koji se želi brinuti za vas? Da li vi znate, ako ste se otuđili od njega, da vas on nestrpljivo čeka da dođete k njemu? Da li vi znate da on ima sve za vas? Što vi trebate? Da li vi znate da on čezne za vama? Dođite k njemu. Isus je rekao, dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni. I ja ću vas odmoriti. Dođite k meni u vjeri. Jer Isus Krist je u biti naš pastir dobri. I on nam želi pomoći. Dođite k Ocu i vidjet ćete da ćete procvast u životu. Vjerujte mi. Kao što je ovaj sin također, on nije znao kako će reagirati njegov otac kad je došao k njemu. On je mislio da će on biti ljut. On je mislio da mu neće oprostiti. On je mislio da ga neće prihvatiti, ali ne. Otac njegov je raširio svoje ruke i on ga je primio i zagrlio i napravio mu veliku feštu i dao mu je haljinu najbolju i dao mu je prsten. I to je nešto prekrasno. Znači, njegov stav prema njemu se uopće nije promijenio. Njegova ljubav je ostala ista. On je u stvari čeznuo cijelo vrijeme za njim. Tako i naš nebeski otac čezne za nama. Da dođemo k njemu i da primimo sve ono što on ima za nas. Dođite k Ocu da primite ono što on želi za vas. Božji blagoslov.